Singoh lheueh-lheueh tameukawen, nyan tapeubuet ibadat di keudroe teuh. Beutôi lheueh meukawen. Nyan ka bèk syaitan nyan, ka bèk daya lé. Preh watèe meukawen dengan nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibtiadi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, dan kemuliaan tanyoe bersama kepada seluruh gurée-gurée ban bandum, pada Bapak Keuchik, Teungku Imum, seperangkat pemerintahan gampông, istimewa sekali kepada seluruh jamaah sekalian, kaum muslimin, kaum muslimat, kaum mi, kaum ayah. Nyang bak malam nyoe deungon takdir dan iradah Allah, lôn tuan hadir u teumpat nyoe ateueh undangan untuk memberi sedikit tausiah dalam rangka Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum lôn berbicara dan lôn lanjutkan pembicaraan, peureulée lôn bri thée bacut bahwa undangan lôn keunoe yue berbicara. Keu soe berbicara, ngon soe lôn peugah haba, ngon ureuëng nyang deungoe. Kon ngon ureuëng nyang teungoh peugah haba. Lôn hana keumampuan lôn peugah haba ngon ureuëng nyang teungoh peugah haba. Dan lôn sendiri hana keumampuan lôn deungoe teungoh lôn peugah haba. Meunyoe barô lôn tuoh deungoe watée lôn iem, gob peugah haba. Man meunan cit barô lôn tuoh peugah haba ngon ureuëng nyang iem. Man kira-kira meunyoe na mantong hal nyang peunteng neupeugah, lôn bri watée 5 minét untuk neupeugah haba abéh laju. Na hal nyang peunteng kira-kira peureulée sampaikan sampoe keudroe-droe nyan. Nah, peugah laju lé 5 minét lôn iem lôn. Jipeugah gini-gini, kadang pukul lé, ha, ha, ayo boleh. Tu penting dah. Beuloh-beuloh bih, macam nyan. Macam nyan, peulén gawa. Oh, peugah jilong. Sampai jak i rumoh keunoe ya, deungoe tausiah. Terus keunoe tak peugah haba keunoe. Jadi kan gura nyoe, peugöt khanduri, peugöt undangan, pasang tenda, peubri tausiah, meusapat inoe jak duek-duek peugah haba. Kiban, tapi lôn di watèe hana peue-peue leubeh keuseumpatan nyang na peureulèe. Soe na peureulèe siminèt teuk. Ha, ka habéh, kan? Ka habéh, ka jeuet dah peugah haba. Biasa nyang tu'oh peugah haba sira deungoe, ci nyang biasa. Nyang jih sira peugah haba deungoe, sira deungoe peugah haba, biet dia peugah haba meusigoe. Inoe peugah haba, idéh peugah haba. Akhé deungoe sira peugah. Nyoe tanyoe hana didikan meunan, tadeungoe dia peugah haba, pasti hana tadeungoe ureueng peugah laén. Tetapi budak teupeu, pendengar yang baik jauh lebih baik daripada pembicara yang baik. Tanyoe jeuet keu ureueng nyang deungoe nyang gèt, nyan leubeh gèt daripada ureueng peugah haba nyang gèt. Karena ureueng deungoe nyan meutamah ileumèe, meutamah cara. Ureueng peugah haba, tan geuteupeue nyang geupeugah. Hana meutamah, tan hana geuteupeue. Maka jadilah pendengar yang baik. Bak malam nyoe tanyoe berbicara tentang peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peugöt acara tausiah lam rangka Isra Mi'raj. Tanyoe ka tateupeue bersama bahwa Isra Mi'raj adalah saboh peristiwa yang luar biasa terjadi bak Rasulullah, nyang han mungkin teujadi seucara biasa bak geutanyoe makhluk nyang biasa. Di mana Allah neupeuleumah keukuasaan Allah nyang luar biasa keupada Rasulullah, yaitu dalam waktu yang singkat, Rasulullah bisa berpindah dari Makkah u Masjidil Aqsa di Yerusalem nyoe, Palestina, nyang ka diklaim Yahudi nyan bagian dari nanggroe Yahudi. Kemudian Mi'raj dari Masjidil Aqsa keudeh u ateueh langét nyang keutujôh. Di mana peristiwa nyan nyang teujadi nyan hanya lewat keukuasaan Allah. Malah tanyoe akal manusia han mampu tajangkau keumampuan dan keukuasaan Allah. Masa perjalanan dari Makkah u Palestina yang begitu jauh, kemudian ék u langét nyang keutujôh, lam malam nyan pula bisa keumbali keunoe u Makkah. Bermacam peristiwa terjadi. Até taseumike hana mungken. Arti jih Allah hana geupeugöt utak tanyoe mampu menjangkau keluarbiasaan kekuasaan Allah. Peue sabab Nabi neupeu-Isra? Pertama, tateupeue bahwa na saboh hal nyang paleng peunteng lam Islam, yaitu rukun Islam, as-shalah, seumbahyang. Hal nyang paleng istimewa neubri lé Allah keu umat Nabi Muhammad, yaitu salat. Maka untuk teurimong salat nyan, seumbahyang nyan, payah u ateueh langét keutujôh jiteurimong. Sehingga watée teurimong phon seumbahyang idéh 50 rakaat. 50 rakaat siuroe simalam. Alah watée teungoh treun u yup meurumpok ngon Nabi Musa, geupeugah nyan umat kah hai jih nyan 50. Jisalom ya lakée, lakée kureueng bak Allah. Sehingga Rasulullah jisalom lakée kureueng. Tiga gisa, upeukureueng limong, tinggai 45. Geutreun lom u yup, meurumpok lom. Dan nyang padit kureueng limong, tinggai 45 teuk, ya habéh. Hai tem peubuet. Umat gata nyan hana keukuatan untuk peubuet 45 rakaat siuroe. Jisalom malée. Gisa lagée teuk kureueng limong, tinggai 40. Lom 40 gisa lom. Sehingga sikureueng geu gisa. Tinggai limong. Meunyoe gisa di gata, ha, jijeuet lé Rasulullah gisa di gata. Laju ureueng laju pike, laju gisa di gata, tinggai laju seumayang, ya. 50 goe gisa, oke, 55, 50, hana lé, hana lé seumayang, pike laju gisa di gata. Seubeuna jih salat nyan saboh keubeuruntungan bagi geutanyoe hamba. Karena soe mantong nyang lakukan salat, sembahyang secara sempurna, insya Allah akan sempurna segala hal di dalam kehidupan dunia dan akan sempurna sampai ke uroe akhirat. Karena lam seumayang nyan leungkap mandum. Tanyoe lam donya nyoe peureulée keu raseuki. Nyan pih na lam seumayang jih. Na doa lakée raseuki lam seumayang. Peureulée beuamphon dosa, pih na cit lam seumayang. Nyan bak duek antara rukuk dan sujud mantong. Na doa, "Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini." Ya Allah, neupeusempurna keukurangan-keukurangan lôn. Neubi rahmat lôn, ya Allah. Warzuqni, neubi rezeki keu lôn, ya Allah. Warfa'ni, neuangkat deurajat lôn, ya Allah. Wahdini, neuteupi peutunyok keu lôn, ya Allah. Wa'afini, neupeuseujahteura lôn, ya Allah. Wa'fu anni, maafkan keusalahan lôn, ya Allah. Nyan meunyoe nyan ka teurimong lé Allah, seuleusai udeb tanyoe bèrèh aman. Rezeki na, dumpeue na. Asai beutôi-beutôi lagée seumayang. Nyang keujeuet, bahaya that seumayang nyan meunyoe hana, meunyoe tinggai. Dan seumbahyang nyan, salat nyan hana gampang. Fa innaha lakabiratun. Luar biasa seumayang nyan, geuhon that seumayang nyan. Illa 'alal khasyi'in, peugah lé Allah. Kecuali kepada ureuëng nyang istiqamah lam ibadah. Ka ék geulawan nafsu istiqamah lam ibadah. Ka ék geujaga rutinitas ibadat geuh nyan, nyan barô ék. Sehingga takalon ureuëng leupah teuga-teuga, leupah sehat-sehat. Meunyoe geumeulampoh meuhektar-hektar ék geucah lampôh. Meunyoe geumeublang, meunaleh-naleh ék geumeublang. Nyang han ék geuseumayang. Leupah brat seumayang nyan. Soe-soe. Pakon han ék? Karena han tem lé nafsu, kon hana teunaga. Tapi beutateupeue, meunyoe ureuëng hana geuseumayang dan hana geutobat geuteumé qada seumayang nyan, nyan meudapat siksaan Allah singoh uroe akhirat. Saboh seumayang tinggai, lam saboh riwayat hadis 60 thon. Saboh riwayat teuk 70 thon lam neuraka gara-gara saboh seumayang tinggai. Han tatem korbankan watée 10 minét untuk tajak seumayang. Atau taqada seumayang nyang ka tinggai, tatobat bak Allah. Hana peue-peue. Gantoe mantong resiko saboh watée seumayang 60 thon lam neuraka. Tinggai piléh sagai. Peue korbankan watée theun hék 10 minét atau theun apui 60 thon? Nyoe tanyoe kira-kira peue tapiléh? Alah, bak hék-hék taseumayang, ka theun neuraka jih lé macam. Na meunan cara teumikir. Nah. Woe ka. Siuroe tatinggai seumayang, siuroe padum boh watée? Limong. Nyoe takali 60 padum? Padum? 300 thon, kan? Siuroe udeb lam donya hana seumayang, 300 thon lam neuraka. Soe geuh meumaté taju keudeh bak 300 thon lam neuraka? Salat. Ha, nyang lagèe bak hana-hana peuseumayang lôn até bak beudeh. Na meunan. Menderita that udép, pakon hana seumayang, bah maté ju beudeh. Nyan lôn takheun meunan. Ha, barô takheun meunan pun. Ha, ka hai tueng lé ureueng kan, ka putôh cinta, ka hai tueng. Tuhan bi meukawen lé yah, jih ka cinta lé yah, bak meunan-meunan ka maté bak ju beudeh. Nyan maté nyan hana manfaat. Padahai leubeh beubahaya hana seumayang. Jadi takalon teuk meunyoe ureueng hana seumayang, nyan hi-hi watèe meuninggai beda hi. Muka-muka ureueng hana seumayang watèe meuninggai, nyan lagèe muka ureueng seupet jaroe ngon bintoe. Ureueng nyang seupet jaroe ngon bintoe na geuh, na ruméh muka geuh. Neuteu'oh bayang ureueng seupet jaroe ngon bintoe. Toh, han keuh meunan muka ureueng hana seumayang watèe meuninggai. Na pakat na. Lagèe ureueng tuh ék kreueh na. Nyang keuh lagèe nyan. Doh. Nyang doh, nyang doh, si meuta boh sawu putéh, bajôh jumeuh boh. Tinggai jak WC, ceureumen-ceureumen, nyoe muka. Ban hi. Keuh meunan muka ureueng hana seumayang. Dia mati. Nabi keudeh sampai Isra Mi'raj, ya tuan seumayang. Maka geupeugah reuloh agama apabila umat Islam ka geutinggai seumayang, nyan han udép agama. Maka Rasulullah watèe nyan neupeu-Isra Mi'raj untuk teurimong seumbahyang, nyan saboh hai. Nyang keudua, Rasulullah neupeu-Isra Mi'raj supaya tamah seumangat untuk neupeujuangkan Islam. Pakon? Karena thôn Isra Mi'raj adalah thôn nyang paling sedih Rasulullah di dalam perjuangan Islam. Lam thôn nyan geukheun thôn duka Rasulullah. Atau nyang istilah lam ileumèe tarikh geukheun Amul Huzni. Tahun dukanya Rasulullah. Sangat berduka Rasulullah. Karena Rasulullah watèe neupeujuang Islam peunoh tantangan dan rintangan. Peunoh ancaman sampai nyawöng Rasulullah meurisiko bak neupeujuang Islam. Watèe nyan nyang membuat Rasulullah selamat dan tegar di dalam berjuang di awal perjuangan di Mekah, karena na apa na, yaitu Abu Thalib. Watèe ineuëk po Abu Thalib nyoe tokoh Quraisy, sehingga han jadeh karena jiteupeue nyan aneuk keumuen Abu Thalib. Sehingga Abu Thalib geupeugah, "Meunyoe duroh ôn bulèe Muhammad di ôn, nyan nyawöng bagi lôn." Han geubi lanya watèe nyan keuh inan meutheun Rasulullah watèe jibunoe lé kafé musyrik, lé Quraisy. Nyang keudua, karena na Khadijah, sidroe saudagar kaya. Karena ureueng Quraisy le mandum aneuk buah Khadijah nyang geupeumodal lé Khadijah untuk dagang. Karena wibawa peurumoh hana meu'oh nyan lakoe Khadijah, maka hana jadeh ipoh. Óh lheueh nyan seumangat peujuangan Khadijah, bi seumangat keu Rasulullah. Watèe Rasulullah susah, Rasulullah, Khadijah nyang peuteunang. Bèk susah-susah. Tegar mantong. Droeneuh sukses Rasulullah. Jadi peurumoh nyang bi seumangat. Jadi tanyoe ureueng agam, sukses nyan sangat teugantung bak peurumoh. Meunyoe bèrèh peurumoh nyan lakoe-lakoe bèrèh, tapi meunyoe hana bèrèh peurumoh lakoe-lakoe hana bèrèh. Sabab meunyoe hana bèrèh rumoh ureueng agam nyoe peureuseh lagèe ureueng ueng ie. Meunyoe ueng ngon boh iték, jiteukulak ngon ié, meunyoe ueng ngon ié ngon pruet jiteukulak. Di ureueng nyoe karu di rumoh nyan teuh geujak u luwa teukahe-kahe. Geujak u barôh, u gunong. Hai rumoh hana paih. Meunyoe hana paih i luwa, jeuet tawoe rumoh. Tapi meunyoe hana paih rumoh, keu ujong laka lheueh teuh. Di droe di rumoh, tawoe rumoh, buka boh kruet laju-laju. Nyan kamoe hana lé. Ka jeuet nyang na pangkai, ya, meucai laén nyan hana pangkai. Baru meucai 15 manyam teuk hana cara aju. Ka jeuet bèk-bèk meunan, nyan bèk tamuka boh kruet di beuleukoe teuh. Nyan keureuja hana paih, gagal lakoe rumoh. Meunyoe geumeukat ka geuduek, ka ladôm geuduek ureueng meubloe. Padahai karu idéh rumoh. Geuh peugah haba lé ureueng meubloe hana mangat bak punyueng. Itu hana meukeunong ulèe idéh rumoh. Jadi seubeuna jih, perjuangan sidroe ureueng sangat menentukan na kedamaian di dalam rumah tangga. Maka, karena dalam kegundahannya, bak thôn nyan Abdul Muttalib meninggal, wafat. Abu Thalib wafat, bak thôn nyan pula Khadijah wafat. Rasulullah udép seubatang kara. Hana peurumoh laén watèe nyan. Oh, na peurumoh Nabi trok sikureueng seuteulah Khadijah. Memang Aisyah adalah salah satu peurumoh teucinta Rasulullah. Tetapi hana seucinta keupada Khadijah, sehingga Aisyah cemburu. Watèe ngon Aisyah, Rasulullah lé geupujoe-pujoe Khadijah. Meuri inong keu cemburu. Ka cinta pun cinta terbagi dua. Bui lé Rasulullah lôn peugah-peugah Khadijah. Tapi geujaweueb, "Hai Aisyah, hana soe bandeng Khadijah. Khadijah adalah ureueng nyang bantu lôn di saat ureueng laén han jeuet bantu, hana soe bantu. Ureueng nyang sayang keu lôn di saat ureueng laén dibenci. Di saat manusia ingin dihancurkan lôn, Khadijah nyang tukang peuseulamat. Khadijah meuiman di saat ureueng laén gohlom item meuiman. Maka, hana nyang leubeh dari Khadijah." Tapi bak thôn nyan Khadijah juga wafat. Rasulullah menjadi duda. Meunyoe beureukan teuguwoe u rumoh, na Khadijah di rumoh. Uroe nyoe watèe guwoe kosong, Khadijah ka hana lé. Beureukan watèe guwoe u rumoh geusambot lé Khadijah. Uroe nyoe hana soe sambot lé. Lam thôn duka nyan keuh Rasulullah, Allah neugantoe keupada Rasulullah. Neumè dalam perjalanan, jak refreshing, saboh sesi jak refreshing. Beurangkat ngon burak dari Makkah u Palestin, Masjidil Aqsa, dari hinan u ateueh langèt nyang keutujôh. Nyan keuh peujuangan Rasulullah. Maka untuk ék tanyoe taseumbahyang, menjadi ureueng nyang mau beramal, nyoe harus na syarat. Tanyoe tapi pakon lé han ék taseumbahyang? Pakon han ék tapeubuet ibadat? Pakon han ék taberamal? Teutapi meunyoe tamita raseuki, tamita keubutuhan dunia, korban teunaga, korban watée, hék meureutoh kali nibak ibadah. Peue sabab? Memang kareuna bak geutanyoe manusia na nafsu nyang geutanyoe teugoda oleh dunia, maka sulit menjadi ahli ibadah, sulit menjadi orang baik karena tergoda dengan dunia. Nyoe tatanyong mandum ureuëng, ulôn nyang droeneuh malam nyoe nyang neutem jak duek keunoe, meunyoe kon na cita-cita menjadi orang baik, han mungken jak deungoe tausiah. Peubuet di keunoe, eh? Karena ingin baik, ingin udeb nyoe bahagia dan sukses, maka tajak bak majlis ilmu, tajak bak tempat-tempat tausiah, karena ingin ke depan lebih baik. Pasti droeneuh nyang na sinoe malam nyoe na niat baik lam até terhadap diri sendiri. Malah ka jameun kon ka hawa teuh keu göt, tapi hana jadi-jadi göt, ya. Ya kan? Keuneuk-keuneuk göt ka lé hana göt teuh. Peue nyan ka seumangat lé keuneuk peubuet göt, tu kan hana jadi lom. Kok prek ka rencana göt. Jadi nyang bak ureueng pajan ka rencana göt. Ka lhèe ploh thôn ka likot ka rencana göt. Tapi hana göt teuh. Nyoe malam nyoe peugöt tausiah meusapat lom. Deungoe tausiah, deungoe ileumèe, lé tausiah pakriban. Lagèe teuh lom laju. Jih dan mulod dakwah sagoe nyoe, dakwah sagoe jih, peugöt podium khanduri, musim Isra Mi'raj dakwah peugöt podium khanduri. Lé dakwah saban lagèe gohlom. Ya, ureueng seumayang meulasah, ureueng seumayang nyang sigohlom dakwah sagai, hana meutamah lé dakwah. Ureueng jak beuet pih, ureueng jak beuet sigohlom dakwah jak beuet. Hana meutamah lé dakwah. Nyoe meunan jadi. Ya kan? Peue tapike na reuncana göt? Na reuncana göt, hai teuka göt. Hana jadi-jadi, sampai meuninggai hana jadi. Lé-lé nyoe, lé-lé nyoe, lé-lé nyoe, lé-lé nyoe. Insya Allah ukeue. Nyoe karab puasa, insya Allah puasa nyoe, nyoe ulôn peugöt droe. Kai tamong puasa phon, nyoe bèk malam phon, lé-lé nyoe lé. Ya. Malam-malam keudua, malam keudua, malam keulhèe. Dudoe beutôi kesimpulan, kon bak akhé Ramadan keudeh teumeuli. Di akhé Ramadan, ka laén lom. Harab toe raya Allah nyoe ka alang, ka keuh Ramadan ukeue lom jih keudeh. Woe hana jadi cit. Jameun watèe muda, peue tapeubuet göt that, ma, peue tamita ileumèe, peue tabuet ibadat, nyoe teungoh muda. Pajan lom. Nyoe kan teungoh muda, masa muda. Merasa hana layak untuk berjuang menjadi orang baik, orang yang beramal saleh. Pat peue alasan? Singoh lheueh-lheueh tameukawen. Nyan tapeubuet ibadat di keudroe teuh. Beutôi lheueh meukawen. Nyan ka beureh syaitan nyan, ka beureh hari. Beureh watèe meukawen dengan nyan. Teuka meulai meukawen, nyan ka na cita-cita lheueh tameukawen nyan geutanyoe ka aman harôh lé. Lheueh-lheueh nyan, ibadat di keudroe teuh. Watèe ka lheueh meukawen, peue lé ka lalong khanduri. Lheueh nyan ka laloe bayeue utang khanduri. Lheueh nyan ka laloe bulan madu. Nyoe pajan taibadat kan bulan madu ilèe. Lheueh-lheueh nyoe. Nyan taibadat keu keudroe teuh. Teungoh-teungoh nyan ka na biak. Nyan ka na rasa laén lom. Hana beureh, aneuk miet mantong beuet sibok, hana pai, taibadat pané pai, taibadat teungoh klik aneuk miet. Jauh nyan rata sagoe, ha, meunajih saboh nyan, bah na yue siak-siak ilèe. Nyan barô taibadat. Gohlom rayeuk nyan ka na laén. Ka manyak laén, ka siap, ka manyak laén lom. Hai abu mantong sehat, mak mantong sehat, bukan, pajan piôh-piôh teuma nyan, ya. Di tapreh nyan biasa jadeh. Kan di tapreh, bang preh, bang ka rayeuk, ka meurijai pula. Ka peureulèe biaya. Wang nyoe, wang jéh, dudoe kai kuliah, les nyoe, les jéh tu. Hana teuteumé bleuet. Teumikir lom, nyoe bah lheueh, bah glah-glah ngon dara ilèe, ngon piagam lheueh nyan taibadat keu keudroe teuh. Ka pike keu peundidikan jih, ka pike keu sikula jih. Lheueh tamat sikula, ka iwoe gampông. Nyang ka susah keu lom. Ka susah deungon sistem. Idara ka tamat sikula, ka lewat S1. Nyoe ka hana nampak keureuja. Ho nyan tamong han lewat. Ureueng nyan na jak honor lé dua goe keudeh, jadi han sép kubudak pih han jadi. Bèk berarti budak 200 ribèe, habéh kubudak 50 ribèe siuroe. Ata hana jadi lé. Udah jih pih, ka geuh aneuk ka lagèe keurungkong keunoe tujoh lam hom. Tujoh keunoe kai, tujoh keudeh, ka susah lom. Nyoe kiban cara nyoe, peuna, peuna keureuja. Meukiban teuma. Nyang keu bah-bah na keureuja jih lé baru keu ibadat. Jih keu ibadat. Oleh nyan, meunyoe nyang galak ka trok linto barô. Meunyoe trok pih. Meunyoe hana pih saboh masalah tu. Ada masalah tu kan, ada tu apa kau lah kau. Trok, ya kan susah ni lom. Aduh, kan mita ju keudroe, puplueng ju keudroe, ka susah lom ka gadôh nyoe. Boh pajan dari pike di ibadat ngon lagèe nyan tapreh lé. Lé, lé peugah lé tapeukawen, lé barô nyan ibadat keudroe. Nyan ka susah bak peukawen jih lom. Gohlom puléh susah nyan, ka na cocok. Ah, gadoh ikubah bak nèk leubeh-leubeh. Cucoe ya, ijih pih peulét pui roh ikubah bak nèk, inèk pih lalo keudroe sigalak keu cucoe. Oh, pajan keuneuk ibadat lom. Gohlom raya cucoe ka meuninggai jih. Nyan seubeuna jih strategi syaitan jipeugagal manusia deungon jipeuteulat-teulat, jipeutreun-treun. Preh mangat, preh teunang, preh seuleusai, preh nyaman. Han teupeu preh sabe-sabe lé. Nyang ubé buet, preh maté. Maka Ibrahim bin Adham diwasiatkan hal yang paling penting. Meunyoe geutanyoe ingin menjadi ureueng nyang mampu menjadi ureueng nyang beramal saleh, beramal kebaikan, meunyoe hawa geutanyoe beubahagia dunia dan akhirat, nyan harôh na beuna bak geutanyoe nam boh syarat. Ingin udeb lam dunia nyoe tabeujuang, sehingga perjalanan udeb menjadi perjalanan yang cukup indah, yaitu perjalanan ke syurga, nyan harus pastikan bak geutanyoe beuna nam boh hal. Droeneuh na ingin lé, na hawa neubeugöt, galak neubeujeuet ureueng göt? Hana. Kadang peue saya-saya lah ulèe gitu. Baru geutanyoe menjadi orang baik. Ék tabeuramal saleh, bèk teugoda deungon dunia, nyan harôh sukses bak geutanyoe nam peukara. Peurtama, neupeugah lé Ibrahim bin Adham, nyan neudeungoe beugöt. Hana neupeubuet ka hana jih lé, pokok jih meuteupeue mantong. Peurtama, udeb dunia, lam dunia nyoe, geutanyoe kon meucari nikmat. Kiban cit siap hidup pahit. Manusia yang hebat, manusia yang kuat, manusia yang betul-betul manusia yang udeb nyoe penuh dengan perjuangan adalah manusia yang siap hidup berat dan pahit. Orientasi udeb nyoe kon jak mita nikmat, teutapi siap phét udeb. Na meunan udeb nyoe? Nah, siap. Siap phét. Siap phet han teuntèe phet jih. Malah ureueng nyang siap pahit tidak pahit. Nyan manusia nyang kuat. Ureueng nyang siap nikmat, lam até mita-mita nikmat, nyan keuh ureueng nyang cukup phet udép lam donya nyoe. Ureueng nyang siap nikmat belum tentu nikmat. Ureueng nyang siap pahit udép belum tentu pahit. Tapi bagi ureueng nyang siap pahit, kalau pahit sudah siap bisa menghadapi dengan senyum. Kalau nikmat, siapa pun siap. Karena manusia apabila orientasi udép nyoe meuseunang-seunang akan tergoda oleh dunia, akan terjebak di dalam kesesatan. Maka ureueng Islam di generasi para sahabat neudidik lé Rasulullah, siapa pun masuk Islam, dia akan menjadi pejuang dan orang kuat. Hana teumakot udép phet nyoe, bisa menghadapi dengan senyum. Udép nyoe perjuangan. Harus menggapai syurga. Menggapai syurga harus banyak pengorbanan. Soe nyang siap berkorban? Mereka yang siap pahit hidup. Jeuet takalon meunyoe ureueng hadapi nyang phet-phet, nyan hai ureueng. Hana cengeng. Tapi meunyoe ureueng orientasi udép nikmat, nyan mengeluh udép. Teudahe-dahe paléng geuduek. Ada eu rumoh geuéh lam até. Makanan na, pakaian sép, até tatanyong, kiban droe udép ngon susah na urat. Tapeuéh lam até, tapi udép susah. Maka nyan rahasia pertama. Nyan nyang geupeugah lé Ibrahim bin Adham. Karena peungalaman droe Ibrahim bin Adham. Pakon geuh jeuet keu waliullah, jeuet keu aulia. Sementara awai gobnyan adalah keluarga udép lam rumoh tangga para raja, aneuk para raja-raja. Udép seunang di masa muda gobnyan. Sép fasilitas. Sehingga bak siuroe, gobnyan jak berburu, geuék kuda nyang cukup indah. Jak mita glueh untuk seunang-seunang gobnyan lam perjalanan memburu. Su dari langét hana mupat. Hai Ibrahim bin Adham, alihadza umirta? Apakah kamu diperintahkan untuk ini? Kah udép lam donya nyoe gadoh kami tampeuet? Hana glueh, karena makanan ureueng Arab tiep. Sehingga bak teumpat geuduek nyan, bak peulana kuda nyan, iteubiet su, itegur lé kai musu, itegur lé nyan. Peue gata geupeurintah keunoe lam donya nyoe untuk jak mita-mita amphon nyan, mita-mita glueh? Dudoe watée nyan geuh nyang sadar. Sadar geuh, geucok pakaian keubesaran geuh nyan, geujok keu peungeumbala ayah geuh nyan. Ayah geuh nyan jai that unta, jai that kaméng, na peungeumbala geuh. Sehingga geucok bajée nyang gét, geujok keu peungeumbala nyan, geucok bajée peungeumbala geupakée keu geuh nyan. Geukubah istana, geukubah keuseunangan, beurangkat meucari Allah, beujuang meundekatkan diri keupada Allah. Lheueh nyan langsong neuangkat keu aulia lé Allah. Ureuëng keuneuk rhot dari tutue langsong geukheun lé gobnyan, "Kif, berhenti!" Lam udara teuhenti, hana jadi rhot lam ié. Sehingga geuwasiat, "Kalau kamu mau jadi orang baik, dengan pengalaman ileumèe droe harus na nam peukara. Pertama, udép lam donya nyoe, orientasi jih bèk mita-mita nikmat. Nikmat nyan adak hana tamita watèe trok na. Tanyoe tajak WC na tameuseunang-seunang? Hai tajak WC, na tameuseunang-seunang, na tameuseunang-seunang. Hon neujak nyan dua meuseunang-seunang jak WC. Nah. Hana kan? Tapi na lôn peuet mangat keu WC. Nah, tapi cak hana kan mangat uroe kan? Nah, uroe doang teubiet-teubiet geunikmati di dalam. Nah, mangat droe. Tapi hana mita, meunan lah kehidupan dunia nyoe. Watèe trok teunang, cit na teunang droe, hana peue tahawa that. Adak tahawa that watèe hana tan jih. Siap susah mantong. Nyang membuat dunia hana mampu buat tanyoe menderita. Selalu bisa senyum. Bahkan ureueng beu ibadat, karena baru dan mangat. Mangat dari Allah boleh tu. Tinggal aja dia buat ibadat. Bak ibadat nyan kadang-kadang berat, melawan nafsu, hana jadi. Orientasi jih mita-mita nikmat. Nyan nyang pertama. Peue nyang pertama? Jangan orientasi cari, bèk orientasi udép nyan mita nikmat. Tapi orientasi udép siap pahit. Nyan kampung Leumoi Sa. Itu nyan. Mangat tapeugah Leumoi Dua. Jeuet nyan. Tong peugah bak gob tu. Hana payah undang ayah nyan ukeue, peugah droe jeuet. Ha, jak ayah leubeh-leubeh. Hana piôh-piôh droe, gobnyan peugah simalam mantong. Ilôn hana piôh-piôh. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, kan kira-kira akan peugah tanyoe, cocok dah ulèe. Ha? Hana peucocok pih hana jadi, hana cocok cit udép lagèe, bèk lagèe nyan, cit eu jirasa deungon udép. Paih Tuhan. Nyang peungalaman nyang ka u likot di lagèe nyan. Na keusalahan. Hana teu'oh rahasia keuhidupan. Nyang keudua, taghluqu abwabal ghina. Bèk orientasi udép kaya. Kiban cara droe kubeukaya, kiban cara droe kubeukaya. Beumeusti kaya, tapi kaya itu. Tiga mandum teuntèe, mandum ureueng teuntèe, mandum hawa kaya. Ilôn hawa kaya, paih hawa. Hawa keu keunan, leupah hawa. Meukiban seulama nyoe kiban peungalaman. Oh, pane nyoe teuh. Peungalaman nyang ka na meuli manyak bukon nirok. Susahan deungon keunan. Gasien han kaya-kaya. Sibok han habéh-habéh. Hana trok-trok. Jadi nyang udép susah tapi. Meukeue kiban, ukeue hawa keu teunang. Tapi meukeue ukeue ada nyang lam kiban. Susah lom. Hana na. Tapi can laba, nyang can rugoe. Tapi can rugoe saja. Tiba-tiba orientasi kaya. Orientasi kaya ilmu, kaya amal, kaya akhirat. Dunia nyoe gasien, hana peue-peue. Sabab ada ureueng kaya that watèe maté saban cit. Jatuh lam kubu ureueng kaya ngon ureueng gasien, kan tu cit. Jatuh lam kubu. Tu ureueng gasien meurumpok ngon ureueng kaya. Kaya kiban keadaan saban dua tu. Hana sapeue na tu. Rumoh ureueng nyan kiban, idéh tu ya. Ka tinggai. Harta apa, idéh tu ya. Watèe lam kubu, nyang penting ilmu, nyang penting amal. Watèe nyan barô meunyeusal miskin ilmu, barô meunyeusal miskin amal, barô deuh rupa jih hék takorbankan watèe dan teunaga bak tamita harta. Ka tinggai donya. Harta haleue tinggai donya. Harta hareuem tinggai donya. Dosa puwoe u akhirat. Pakon kamoe nuraka nyoe? Karena dosa. Pakon dosa? Dosa bak mita harta. Menghalalkan segala cara, menipu, menzalimi. Man harta nyan ho ka, idéh donya. Ilôn peue nyang na? Dosa, puwoe u akhirat. Ka leupah gob. Tamita dosa bak tapeuleueh harta. Ladôm paih kaya lé nyan, teupeurintah, wah kaya lé, paih jalan baru peungeuet gob, hana idéh. Habéh gob geuilanya geupeungeuet nyan. Wah kaya. Ujong peue? Begitu meninggal, harta ibagi-bagi lé waréh. Icok, hinoe lé gob i donya. Nyang tinggai gobnyan adalah dosa u akhirat. Hana meunyeusal. Meunyoe kaya, ibadah peugah teuma nyang gét-gét gasien. Kira soe galak kaya gasien? Soe galak? Hai, dia ka eu gob kaya, soe galak deungon kaya, kaya. Tapi trok uroe akhirat, nyang ubé buet hebat ureueng gasien. Tapi gasien nyang saleh, gasien nyang baik. Di sisi Allah, ureueng miskin nyang baik, kaya ilmu dan amal, jauh lebih baik daripada ureueng kaya harta nyang baik. Sama-sama le ilmu, sama-sama le amal. Nyang dipeugah lé Rasulullah, singoh uroe akhirat, tamong lam syurga, ureueng gasien nyang baik nyan sikha uroe beungoh tamong. Ureueng kaya nyang gét-gét sikha uroe seupôt. Siuroe akhirat 1000 thon donya. Beurarti ureueng gasien nyang gét-gét 500 thon awai tamong lam syurga. Ureueng kaya nyang gét 500 thon teulat. Tanikmati seunang inoe donya 50 thon. Sideh ureueng gasien jih 500 thon ka leubeh awai geunikmati keuhidupan syurga. Hinan adil Allah, leubeh susah inoe donya, tetapi modal untuk cepat leubeh seunang di akhirat, cepat seunang di akhirat. Allah adil. Hana peue-peue. Pakon manusia hana baik, karena hawa geukaya. Lam ulée mita péng saja. Leupah hawa keu kaya harta, tapi han cit hawa keu kaya ileumé dan ibadat. Sehingga abéh watée bak peutimang harta. Pakon hana jak u meuseujid, hana soe jaga keudè. Pakon hana beuet, pakon hana jak bak majlis taklim, hék that bunoe uroe. Jauh lah. Tapi alasan kesibukan karena bak mita kekayaan dunia membuat miskin akhirat. Pajan tateumé peubuet ibadah meunyoe seulalu alasan sibuk? Uroe nyoe sibuk, nyoe singoh sibuk jih. Pajan tateumé peubuet keubaikan meunyoe le alasan? Maka, udeb nyoe silakan kaya, tetapi bék tapeuwajéb beumeusti gata. Seurah bak Allah. Kalaupun miskin juga bahagia. Kalau kaya, hai bahagia lé. Ha. Malah leubeh seunang ureueng gasien ngon ureueng kaya. Pulo di karu-karu. Jeuet watée konflik-konflik, mungken inoe hana brat, kamoe brat deh. Nyang paleng susah ngon ureueng kaya. Nyoe ureueng gasien, meusoe tanyong geutanyoe, meusoe droe geutanyoe, peue jak droe ureueng gasien nyan lagée nyoe su tubée, ya. Peue-peue pih. Tapi dia kaya macam fitnah tu. Na peue nyoe tu. Jadi ureueng gasien jak droe pih beuoi, peue tasoe dia nak jiwat, peue hék macam droe. Iya, jak, ya, ureueng kaya, dia langsung droe. Di peuleueh lom, lé nyoe. Nyan nyang keudua. Nyang keupeudeh nyoe, udeb, meukalon ingin menjadi orang baik, ingin kaya amal, siap miskin. Tapi belum tentu miskin. Siap miskin, tapi gohlom teuntée miskin. Ureueng nyang siap miskin jauh leubeh hebat daripada ureueng nyang siap kaya. Ureueng nyang siap kaya han siap miskin, tapi ureueng nyang siap udeb miskin, kaya pasti siap. Padit ka? Padit? Nyang phon peue? Peue ka tuwoe? Beuna tuwoe lom. Yang pertama, orientasi udeb siap pahit. Ureueng siap pahit pasti siap nikmat. Ureueng siap nikmat belum tentu siap pahit. Yang harus tegak, punya kepribadian yang tegak. Yang kedua, oh, siap miskin. Hana minder tanyoe ngon miskin. Hana rasa terhina ngon miskin. Memang sidroe kupeureulée beugasien. Pakai ka gasien, sipeureulée aku. Meunyoe ka kaya ka gob, cuba peugah teuma. Nabi mantong neumeudoa, neubi lôn udeb lam golongan ureuëng gasien, maté juga lam golongan ureuëng gasien. Gasien peue? Gasien harta, tetapi kaya akhirat, kaya amal. Han terhina. Le dari para sahabat, mereka jadi pejuang, tetapi mereka sangat miskin, tapi pengukir sejarah. Hana minder ngon gasien, tapi tetap menjadi orang hebat. Padi ka dua kasih nyan ulah. Kasih. Kadang jeuet le-le hai deungoe lôn. Itu berkat ngupat, nyan tapi deungoe beungoh jeuet. Nyoe beuet jeuet trek ji. Nyang keudua, ya. Ha, nyoe leu'euh peugah saboh teuk buba wéh. Ka ha, ya, ka ha, ha, bak nyan koh yue tu. Nyang keudua. Inoe nyang keulhèe. Ha. Nyoe tanyong lé bak droe. Soe galak nak bersenang-senang, na galak? Na galak bersenang-senang? Bersungguh-sungguh, soe galak? Galak bersenang-senang, ya? Meunyoe orientasi bersenang-senang, tidak akan jadi orang baik. Sulit jadi orang yang mau beramal kebaikan. Meunyoe orientasi udép meuseunang-seunang. Sabab yang namanya amal saleh, baqiyatus salihat, berlawanan dengan nafsu. Sigohlom ék talawan nafsu nyoe, nafsu amarah menjadi nafsu mutmainnah. Dari lawamah beujeuet keu nafsu mutmainnah. Pasti ibadah nyan han tem seunang peurasaan, beuban. Ureuëng nyang ingin udép bersenang-senang akan menjadi orang gagal. Manusia yang sukses adalah orientasi hidupnya bersungguh-sungguh. Orang bersungguh-sungguh senang menahan beban dan lelah. Ék teunhèk, ék teujra. Jadi Ibrahim bin Adham pun geunasehat, kalau ingin jadi orang baik, jadi pejuang, jadilah dirimu orang yang bersungguh-sungguh, bukan orang yang bersenang-senang. Tanyoe harôh tapeubuet keubaikan. Hanya nyang na geutanyoe laloe ngon meuseunang-seunang. Seunang peue? Seunang nafsu. Beujeuet taeu teuk le ureuëng bak keudè kupi ngon seumeujid. Sabab lam seumeujid beuban keuh. Nyan meunyoe tapeuduek lam seumeujid langsong teungeut laju. Tapi nyoe bak keudè kupi. Ya, meuteungoh beungoh pih jeuet. Nyoe watèe taseumayang, assalamualaikum, assalamualaikum, geukarat seumayang. Jadi, teuk kupi haji beugeusaleuem laju. Meukarat keudeh. Sang-sang alèh na ureuëng keuneuk tukeuk mawöt, di ureuëng chik keuneuk tukeuk mawöt, sidroe geukarat seumayang. Nyan nyoe na meuratéb, hana jadeh meuratéb, teubiet. Sibok that. Batuk keudeh, wah, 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 tajok. Oh, geuduek keudè kupi. Bunoe sang-sang alèh meukarat that keudeh. Sudah kana boh jak. Ndak kacok HP, ka Facebook, ka, ka. Bunoe peue nyang meukarat that. Ladôm trok bak seulaweuet dokto ikheun. Hidup meukarat. Trok luwa ka meuhawa nama wajah. Nyoe tajak apa tadi kan kau kalau muhor bagi. Peue nyang meukarat that bunoe peue? Pakon tidak mau bersungguh-sungguh di dalam berbuat kebaikan. Malah untuk sukses di dunia juga mereka yang bersungguh-sungguh. Maka geupeugah lé Ibrahim Adham, "Taghluqu abwabar rahah wa taftahu babal jahdi." Ha. Kunci pintu kesenangan, bersenang-senang, tetapi buka pintu bersungguh-sungguh. Artinya, kamu jangan jadikan dirimu orang yang orientasinya bersenang-senang, tetapi bagaimana menjadi orang yang bersungguh-sungguh, yang hebat. Manusia sukses, manusia yang bersungguh-sungguh, kon manusia yang gadoh sabe-sabe refreshing, ya, sabe-sabe istirahat, ya. Istirahat, ya, ya. Lagèe tanoh, le tanoh na istirahat, ya. Tajak malam pih teungeut lam keulumbu, tajak uroe pih lam keulumbu, sabe-sabe teungeut, sabe-sabe. Bu istirahat. Sabe-sabe istirahat. Kon manusia aktif. Baru ék tapeubuet keubaikan apabila seumangat udép nyoe beusunggoh-sunggoh. Meuhan jeuet keu manusia gagal. Jangankan akhirat, adak udép donya nyoe gagal pih. Jeuet taeu teuk aneuk ureueng kaya kadang-kadang leubeh gagal daripada aneuk ureueng gasien. Ureueng gasien jih ka biasa hék, hana yoi keu hék. Aneuk ureueng kaya beu hék na ék. Dudoe tinggai ibu kubloe-kubloe taya sagai. Dudoe meutem paneng laju. Belom trok bak cucoe ka abéh hareuta yah. Teudaeu hareuta yah, hai jameun san trok bak tujoh keuturonan cit. Tapi hai teumé trok bak cucoe abéh. Hadis ka. Keulhèe, nyang phôn na teuingat. Nyang keudua na teuingat. Nyang keulhèe na teuingat. Sampai pajan teuingat. Sampai maté. Lalu jak keunoe peue gampông saya? Ha? Dagang seutia. Ah, berarti seutia that lôn, eh? Dewek lôn gampông nyang seutia, ureueng leupah tan seutia. Jadi itu tiga buah hana bohong lé. Nyoe watèe beuitheun, bèk itheun éh lam luwa lampôh mata. Nyang teuk rumoh nan teuingat sabunoe peugah, hana lé keu. Aléh pareuek bunoe. Nyoe kon meutinggai lom ulang lom. Untuk mangat tatu'oh amalkan menjadi sikap dan perilaku lam udép nyoe. Nah. Padi ka, ya. Nyoe lagèe nyoe tapeudak-teh hanjeuet, han tu'oh lé. Dan oh bicara. Nyang keupeuet. Nyang keupeuet nyoe. Ha. Taghluqu abwabal izzi wa taftahu abwabaz zulli. Jangan cari hebat, tapi siap hina. Siap rendah. Tanyoe bèk hawa jeuet keu ureueng hebat. Hana hebat, weh. Geutanyoe ureueng nyang mita hebat, biasa amal keubaikan han teujadi. Peue nyang geupeubuet mita hebat bak manusia, han jeuet ibadat. Geuseumayang, mai kheun göt lé manusia. Geumeuseudeukah, mai kheun, mai pujoe lé manusia. Pokok jih mita hebat saja bak manusia. Meunyoe hana hebat manusia, ka keuh hana jadi peubuet. Ujungnya, gobnyan baru berbuat baik tergantung manusia. Tergantung na imbalan. Pajan tanyoe baik bisa beramal kebaikan yang bermanfaat untuk geutanyoe akhirat, bisa menyelamatkan tanyoe dari neraka dan jeuet keu penghuni syurga, udép lam donya nyoe jangan cari hebat. Tilkad darul akhirati, tilkad darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Nanggroe akhirat, syurga nyoe kamoe peusiapkan, neupeugah lé Allah, keu ureueng nyang hana meucari keutinggian dan keuhebatan lam donya nyoe. Walaupun hebat, tapi tidak menginginkan hebat. Rasulullah hana mita hebat, tapi manusia terhebat. Para sahabat ureuëng hana mita hebat, tapi trok ngon uroe terukir namanya. Manusia-manusia pejuang. Ladôm tamita hebat, bak droe teuntang hayeue that, bak gob meuiboh yum dah. Na ureuëng nyang mita hebat, bak geusok bajée macam dunia, meuhayeue droe, beutahe kalon lé gob. Jadi bak gob nan kalon hana ya. Beutôi pun droe saya beutôi ka hayeue that droe, gob beutôi that. Maka lam doa geukheun na doa, "Ya Allah, neubri lôn, lôn kalon droe keudroe lôn keucil, teutapi bak pandangan manusia besar." Ha, bak manusia teuka pandang besar, tapi droe teuh hana meumandang diri besar, hana sombong. Ha. Jadi dia droe tapike pahayeue droe teuh. Gob meuiboh yum that. Leubeh nyoe teuieu droe kutahe, igob meuieu that. Meuteupeu that. Na neuteupeue na teuh, hana neuteupeue hana teuh. Droe that tapike hayeue that. Hék tapeuhebat droe teuh. Wéh tacét droe that, oh meucét teuh. Igob meuieu that. Ya. Idéh ka hék teucét lheueh jeuet teucét droe. Ladôm trok ngon Tuhan dan teucét droe. Hai idong hana lé, macam geuboh lé di gaya geucét. Nyang penting lagée taboh beudak bak tembok jih. Aduh, lalu tanya. Gadai-gadai beudak juga roh tu. Semua orang. Jadi, beda orientasi cari hebat lah dia. Soe nyang hebat, nyang hebat di sisi Allah. Soe nyang rayeuk, rayeuk di sisi Allah. Dihina lé gob biasa, hana meungéh nyoe. Teupeuphet lé gob biasa mantong. Nyoe tanyoe ka BO hajat nyan. BO itu hina lé gob ka lakée-lakée prom nyoe. BO dicaci gob kan teungeut gob teutai. Iboh yum lagée droe, ikheun keu droe, teuntang droe keu lhée peue. Hai boh peue keu manusia. Hai, lagée peugah lé Saidina Ali. Tina ureuëng nyan turi lom, jeuet Saidina Ali turi. Soe? Phon i Hanyi. Dudoe jeuet keu bangke, antara bangke ngon Hanyi, lagak ék, mé-mé ék. Lam pruet ék mandum. Peue sombong. Hai geupoh ureuëng sombong. Karena ureuëng nyang teukabu hana jeuet keu peunghuni syurga. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi walau misqala dzarrah min kibrin. Tidak masuk syurga orang yang takabur, yang sombong, walaupun sebesar biji sawi. Lam até na keusombongan. Kiban cit siap udeb hina bak manusia, nyang penting mulia di sisi Allah. Paduka? Beuet. Nyang keulima, taghluqu abwabal amal wa taftahu baba isti'dadin lil akhirah. Ha. Kunci pintu angan-angan. Tutup angan-angan, tetapi hidup selalu mempersiapkan diri untuk mati. Bèk gadoh tapike masa depan teuh. Nyoe peue tapajoh, pat taduek, pat sumber kehidupan. Keu maté hana teuingat. Nyoe singoh peue tapajoh, singoh peue taduek. Pih hana teuingat, nyoe watèe maté ibarat nyan dua. Nyoe meunan akai nyang kana. Bèk tapike nyan keu ukeue nyan bèk tapike. Peue-peue nyang na tapajoh ju ukeue ngon kawi keue ju. Jeuet layon keu masa depan. Dari jameun kon tapike keu masa depan, ya. Kotrek tapike keu masa depan. Pulai ka tuha. Mulai pajan ka tapike masa depan. Mulai maya. Man kiban, le susah ngon seunang. Man kiban, geutanyoe awak keu seunang, tapi le susah. Nyang meunan. Cuma watèe susah, na meutem. Hana meutem ureueng tuha jak. Watèe susah teuntang hana lé, sudah hana pupur bak jih. Kok teumakot, sudah hana pupur bak jih udép, bak jih baca. Ya kan? Jadi, pakiban masa depan, lagèe masa belakang lagi. Na seunang, na susah. Meunyoe susah, saba. Meunyoe seunang, bersyukur. Siap-siap susah. Oh, ada tak susah-susah, roh gata golom. Tak eu dan kaleueng tu. Peue lom tanyoe ka siap. Punya kepribadian yang tangguh. Bagaimanapun situasi dan kondisi, tetap tegar. Hana goyang. Yang penting pun, isti'dad lil maut. Selalu siap untuk mati. Itu manusia yang paling bahagia. Itanyoe uroe nyoe nyang keuneuk leubuek meunoe, keu udép hana siap, keu maté hana siap. Kiban udép, leupah teutreh. Manoe maté ju peudeh, hana teucue. Jadi maté hana siap, bukan udép hana siap, maté hana teucue. Kan teutreh nyan. Kiban cit, udép pih siap, maté pih siap. Ya, baru hebat. Makanya dia mah sembahyang, lôn kata tu, hajat ingat. Jadi, meusti nyoe trok malée manyang mawöt malam nyoe, geudeuek ju keunoe tu podium nyoe, tanyong. Peugah-peugah pengumuman di malée mawöt. Nyang biar keunan lain meunasah nyoe jeuet boleh boh. Woe akhirat mandum. Ka siap? Tujoh jaroe nyang ka siap. Ya. Kira-kira padum droe nyang na siap nyoe jaroe ka nyoe. Meusti malée mawöt tanyong, nyoe ka siap woe akhirat mandum. Nyoe hana woe rumoh, cocok nyoe mandum woe akhirat. Soe-soe nyang gohlom siap, tunyok jaroe keuh. Kira-kira droe nyang na roh lam ureueng tunyok? Nyan droe ku pasti kutunyok keu meunan jeuet. Ilôn hana siap. Pajan kira-kira siap? Bri uroe treuk. Tiga uroe. Sibuleuen ék siap mandum. Ka bina seumayang nyan tinggai. Ata gob nyang gohlom talakée idin, talakée peuhaleue. Tabayeue mandum. Bék geuseksa mulai lam kubu idéh. Kira-kira dék na beu watée? Dék na deh. Inilah bahagia manusia yang selalu ingat mati dan selalu mempersiapkan diri untuk setelah kematian. Bagaimana supaya kuburannya menjadi kebun syurga, bukan lubang neraka. Itu manusia bahagia. Hana peue-peue udeb lam rumoh rayeuk, taudeb lam uroe kamé, tapi siap maté. Amal kebaikan siap, teunang udeb. Maka peugah lé Nabi, manusia yang cerdas adalah manusia yang selalu mempersiapkan diri untuk mati, yang selalu ingat mati dan mempersiapkan diri lima ba'dal maut. Soe udeb manusia nyang sukses udeb lam donya nyoe, nyang bisa menyukseskan kematian. Nyang bisa mati sukses. Soe nyang mati sukses adalah ureueng mati nyang siap untuk mati. Soe nyang siap untuk mati? Mereka yang sudah memastikan terampuni dosa-dosanya dan cukup amal kebaikannya. Itulah manusia bahagia. Meuhan meunyoe kon lagée nyan, lebih baik tidak pernah dilahirkan oleh ibu. Menyesal gara-gara taudeb lam donya nyoe, menderita jadi penghuni neraka. Apa artinya hidup? Tapi bahagia gara-gara udeb lam donya nyoe, menjadi penghuni syurga, penikmat syurga, bahagia untuk selama-lamanya. Itulah perjuangan hidup. Ka? Padit ka? Limong na? Nyang phon peue? Ka cuba ka sapeue ke? Nyang beutôi, nyang bèk. Meunoe lagèe palam beuet lah, beuet ukeue, tuwoe likot. Nyang phon peue meunoe? Nyang keudua? Nyang keulhèe? Sama awai beuthan. Nyang keupeuet? Nyang keulimong nyang tatanyong? Ya, bak ujong jingat, ya, tak kira dia bak ujong. Ya. Nyang keunam. Gohlom. Ha. Taghlaqu abwaban naum wa taftahu abwabas sahri. Kunci pintu tidur. Buka pintu berjaga malam untuk beribadah. Di saat manusia tertidur, geutanyoe munajah ngon Allah, berhubungan dengan Allah, menangis di depan Allah, memohon segala yang tainginkan pada Allah dan selalu dekat dengan Allah. Bék le teungeut ngon jaga. Asai tapeubuet keubaikan, harôh jaga. Meunyoe geutanyoe teungeut, hase buet keubaikan. Buet apa nyang taduek teungeut teuh? Le teungeut ngon jaga. Boh udeb teungeut jeuet udeb. Inoe siuroe simalam, cit na teungeut. Siuroe simalam. 8 jeuem. 8 jeuem. Berarti meunyoe 8 jeuem siuroe simalam, padum jeuem mandum? 24. Nyoe 8 jeuem sipeureulée, ya. Sipeureulée teungeut, dua peureulée jaga. Meunyoe na umu 15 thon, padum thon teungeut? 5 thon. 5 thon teungeut, 10 thon jaga. Meunyoe umu 30 thon, 10 thon teungeut. Nyan 10 thon pat jeuet keu udeb wan teungeut teuh. Nyoe na umu 60 thon, 20 thon teungeut. Ladôm na leubeh 20 thon, na teungeut tambahan keu nyan. Seunék, seunék jeuet. Nyan duek-duek geubeuet ka lé teungeut. Nyan duek-duek ateueh kursi ka lé teungeut siat ka lheueh. Nyan kon teupeureulée leubeh mungken. Nyoe na umu 20 thon, 20 thon teungeut. Inoe seunék siat teungeut bacut, teungeut bacut, teungeut seunék nyan, duek-duek teungeut siat. Jeuet leubeh. Nyan lé teungeut jaga. Ibarat beuleu jaga untuk beramal. Kon untuk berbuat dosa. Siap malam-malam isi dengan amal kebaikan. Malam-malam jak bak majlis ilmu, pat na zikir, tajak berzikir, beramal, beramal, beramal. Sehingga beutôi-beutôi dunia yang kita jalani mazra'ah lil akhirah. Di dunia kita mampu menghasilkan syurga. Cari syurga, berjuang. Sebelum dapat syurga, bék tamaté lé. Itulah bahagia udeb. Tetapi meunyoe udeb lam donya nyoe, tuwoe keu maté, tuwoe keu akhirat. Akhirnya tidak pernah siap mati. Siapa pun yang udeb lam donya nyoe, siap atau tidak siap, pasti pada saatnya akan mati. Maka ingatlah mati itu. Berjuanglah untuk amal kebaikan. Itulah manusia yang bahagia. Nyoe keuh fungsi menghadirkan utusan Allah, Rasul kepada geutanyoe, supaya perjalanan udeb geutanyoe neubimbing lé Rasulullah untuk menjadi perjalanan ke syurga. Itulah kebahagiaan. Donya nyoe hana teunang, siat jaga. Teungoh tameuseunang-seunang watée muda ka tuha teuh. Tanyoe nikmati udeb muda ka tuha teuh. Ladôm ie keudeh tuha droe, geupeutheun droe keupada bak tuha. Tuha teuh. Teutalô droe teuka lé tuha teuh. Ta-eu aneuk teuh jih ka tuha, tanyoe pulang. Tanyoe, ta-eu jih aneuk manyak beureupeue ka tuha, tanyoe pulang. Hana ka peutheun tuha nyan. Lôt tuha. Maté. Ladôm gohlom tuha ka maté. Ha. Maka nyoe keuh fungsi geutanyoe udeb lam donya nyoe. Deungon na ileumé, deungon na rasul, deungon na para ulama, maka taisi udeb nyoe, udeb nyoe adalah perjuangan, bukan udeb hanya cari makan dan lanjutkan keturunan. Itu binatang pun bisa. Hai mita eumpeuen, meuaneuk. Nyan awak nyoe ka lagée nyan lé. Malah, hai awak nyan manok, manok, dari manok, jiwawa beulagoe. Nyoe na di saboh-saboh. Hana arti. Cari makan, awak nyan cari makan cit, nyan cari makan cit. Beda tanyoe manusia, udeb nyoe adalah perjuangan. Di depan tanyoe na neuraka, na syurga. Maka, nyoe kheueh fungsi neupeutreun Rasulullah. Maka bergaullah dengan ureuëng-ureuëng nyang beuseumangat. Tajak bak majlis ileumé supaya seumangat nyan bék padam, udeb nyoe bék sia-sia. Ka jeuet nyan tausiah lôn tuan bak malam nyoe, seumoga beumanfaat. Enam peukara nyan menjadi pedoman sebagai modal untuk taudeb tanyoe. Na ingat meunan nyan mantong? Bék tuwoe-tuwoe beuh. Peulom adik-adik nyang mantong gadis-gadis, di depan masih panjang. Sisa-sisa udeb tanyoe menjadi udeb nyang sukses, udeb nyang terbaik, bék udeb tersesat. Perkayakan diri dengan ilmu, perkayakan diri dengan amal. Tidak apa-apa miskin harta kalau kaya ilmu dan amal. Tidak ada artinya kekayaan harta kalau miskin ilmu dan amal. Mandum akan menyesal pada saatnya. Uroe nyoe jeuet tapeugah hana peunteng keu ileumé, hana peunteng keu ibadat. Tunggu saatnya akan menyesal karena miskin ilmu dan ibadat. Tunggu saatnya tiada arti harta dan kekayaan. Preh watée jih akan trok. Wallahu a'lam bishawab.